Ambara fa misokatra ny fotoam-pitsarana eto amin'ny fitsarana ambara tonga voalohany eto Nosby. Na miangavy tany zay kaiky ny raharaha 18h bara 14 bara yes bara CO. Ny fampanaovana sy sofeny miady amin'ny Philippe Martin. Philippe Martin. Sofeno Judas. Zovenarano. Philippe Martin. Terka Tambina, terka Taïa. 4 mars 1951 à Dieppe, en France. Bopanga fa nangan fijangajangan, ikino sa lavno. Non, je sais même pas ce que je fais ici. Moi, je rejette tout en bloc. Soja ni magpapilua ng aming pulang. Guna chawanay ni miyaru anda matua Philippe Martin et anda matua pilua tenga mampir jeti di rahanya panggana anda di Philippe Martin ti. Itu anda matua pilua zau dia misarki ni semi fitarana mbahanganu jetu bikin raha zai nandalu petu cie. Yara malala de matopilua fani turismo yunu foto belong nganulu etu anusbe kera wota ton sui enkenti nuandeski igadanga hul dia meti hiterka saburguri etom chika zi ani na meti champahavi ni pizatani etom chika ande matopilua ni situ museng ficarana za yetu mahandin kilalani kukua ni raraha makas kinti Philippe Martin ti za satia tenga kendi fuyufa cispurufu tokuni angasa zenga hizi ande mato filua rawota ka hitafa melu ni ulu ze halobanai dia manyeki bididi abogan ficarana ze para wotaka kendi nu angano bunga iskarati dia mangata ka ni fanga madudu ni ulu arobane Israel ande matofilua eton pamaranga dia manantenga ni vale did fin faindenga abokan fitaranga Israel misota ande matofilua. Comment ça? Une marathon non? Ay nandingin na ne. Kung misul mahita yun, okay. Namsisitsega no eh. Kaya natin mga yufubas. Smet mande, sa chero mga tinggal la kwenda kwa turo. Kokora zibas zai shit kide. Zala. La verificare un pesa. Nungga bertani di kengaran di Popan. Philippe Martin. Sofeno Judas. Fanandinkan ficarana si mamoka zo di mangaraka zo. Hita fa nunts fampiry turufo dia tsy mitombo ny heti-piampangana ny Philippe Martin ka noho zeny dia afahana fisalasalana izy. Vous êtes relaxé pour insuffisance de preuves, monsieur? Fa mikatona ny fitsarana adieko eto amin'ny fitsarana mbara tonga voalohany eto Nosby mitotaka ny kajiaby.
ahoana rehefa zay fa mitady vahaolana hafa mahireza fotsiny aloha. Dia aloha aty aminay aloha nareo mipetraka mandra-pahitantsika izay vahaolana. Tsy mideran'izanareo ndraiky zay mipetraka. Tsy manino izany. Sady mandra-pahafotsiny fa na zay rehefa tokony handeha hiverina Antananarivo amin'izay. Dia zaho atoroka anareo chambre anareo sy dia akarakena. Tira samba. Atonareo matory dia rehefa misy zavatra tadiavinareo dia atsoy fotsiny fa zaho mba atao. Dia mangalala ndriana tsara. Maman, elle a une belle robe, hein, je sais pas ce que vous en pensez. Et maman, avec sa robe rouge, il faut qu'elle fasse attention au taureau. C'était belle aujourd'hui. Bon, j'ai quelque chose à vous dire. Hein, alors on va se rester un petit peu. Voilà, aujourd'hui on est réunis tous ensemble et ça me fait très plaisir. Parce que grâce à vous, j'arrive au bout des choses et vous m'avez beaucoup aidé. Aujourd'hui je retrouve donc la possibilité de revoir ma femme et d'être avec elle et de défendre mon mariage. C'était le but. Et sans vous, je n'aurais jamais réussi à faire quoi que ce soit. Donc le verre que je vous offre aujourd'hui, c'est déjà pour porter un toast à nous tous et à celle de Gilda. Santé. Merci à vous les amis. Voilà, maintenant vous pouvez continuer à faire la fête, il n'y a pas de problème. Écoute Philippe, on dirait que les hommes ont vu plutôt marier avec ça, non? Ils ont toujours été amis ensemble, non? Pas de problème. Ouais, mais pendant ton procès, ça donne quand même à réfléchir. Ouais, mais il a toujours été loyal avec moi, envers moi. Mais on va en profiter, on va s'en servir. Comment? Laissez-moi le faire. Venez vous asseoir. Ah les amis, j'ai une annonce à vous faire. Je suis heureux de vous annoncer cette nouvelle, dans l'amertume, c'est vrai. Je vais être papa. Et ce qui me gêne le plus, c'est de savoir que ce soit ce vaurien de Samb qui élève mon fils. Donc, si vous le voyez, dites-lui bien une chose, c'est qu'il prenne soin de mon fils. C'est tout ce que je demande. Saolo nareo mbola afaka mipetraka ao amiko nefa za koa efa tokony mody any amin'ny tanàna amin'izay. Ty problème ny zay Gilda tsy afaka misehoseho. Tratran'ny Philippe io manjary tsao adikiny koa fikiriana. Kinagnino ma izy koa dia atao divorce sa niala izy. Sao dia very atao fotsiny ary izany divorce izany dia avy eo hoe samy miala zanaka koa izy mopera. Kinagnino? Tsy vitandry moramora izany. Fa zao aloha ny ataontsika zanona kely aloha za mandra-pahitantsika vahaolana dia avy eo hitantsika eo ihany ny toerana. Ok, merci. Ino maragianao bebe? Chego novo. Comandera tati. Não vagina cá. Ano tio foi. Ano ni panjaka fona kai. Fanaga no lidoe. Kapa vulunga mo. Atskawe na zanirchicha fona cá. Tiana. Ano ko tio foi. Fiz ko tiano. Ano metade vat. Tete buki kuranga mo ué. Za fa vulunga mo pinamo fura haskotono. Azanirchicha fona cá. Ano ko insist. Atskawe rafa zafade. Zora mbatanao e miambigna foza na mbiagna na mbi.
Mbola tsara na. Mbola tsara. Kaya mipetrapetra. Ino vovô? Mitady anao ne. Anareo tiako tsiny Za teteko a? No, aza be tsy menino. Keny ma vaovao samba? Anao zay fa mipetraka ia? Za zao mipetraka amin'indrery soa. Izy koa ndraiky? Izy mbola tsy handefa izy karakara zay fo volagny. Karakara anareo karakory? Izy mbola ikarakara divorce ny Philippe ndraiky Gilda mba ahafahany misoratra. Sa mba hijabajaboka amin'izegny anao? Nagnino ke? Tsy anao ma Gilda mavesitra? Nivolagny Philippe tampiasa anany jiaby to fa be voka aminazy e Gilda. Kay volagny taminany, volagny aminazy aho izy fa karikarianao tsara be zay zany kanany fa aza atao zany kan-drafa. Manao courage. Ke izy any tsara mivolagna zay taminaka. Manao courage fa ino maragiana? Voatoko aminakay. Tava THB reko madame. Courage fa. Maninona ihany ndry ty e? Raha anao ndry mba matory kely fa sao dia reraka dia vao may marara. Sady izy boka trasoko fekiny. Izy koa mba fatrafoka, izy tokony mba mivolona. Ka mety hoe variana any amin'ny namany ihany izy. Ka izy tokony mba mivolona fo izy koa fa tsy hay. Izy nefa mety ahitantsika anazy. Dolo ty agnaty namany mandeha miboaka. Ka manana raha tsondrilo ito. Zany mitsy numéro anazy fekiny. Sady amin'ny lafika doko zany dija izy any. Aleo miaraka zany. Karakory. Zafady koa zany mitady ludo. Karakory? Haya samy match ty. Izy ma tsy nody aly igny? Zay petraka fanoty feky izy ka jour. Non, beboka izy aly igny dia za lasa nody. Namo? Ino koa manavy nisotro toka be karaha zegny? Izy naregny anao be voka zay dia tezitra izy naregny zay. Bevoka, za! Philippe io volagna izy ebo. Kefo ma izy? Barata zany saraka tsy haiko hoe tanomboany. Allo koa tsy kan tady zafady. Allo. Andesa raika tsena ka. Samba, ino koa mana ataonao aty? Ino koa madiany mpamitaka aty aminaka ty? Ha? Andesana zany malo samba. Andesana zany malo samba. Samba, petra aloha tsy fantatra akory hoe inona ny zava-misy. Na tsy mijerijery. Calme-moi, Samba. Calme-moi, Samba. Calme-moi, Samba. Calme-moi,
Azao fomba roy. Ambilà Gilda janao ty fa izy misy problème. Azao fa raiky. Namana io ka. Anao fogna i. Zany koragna amin'ny mamany aloha tsy izy mipetraka amin'ny mamany. Ary masika be koa findisana. Mamako ka. Izy. Omanaka. Vai Gilda. Ahoana? Fa manino? Ampenao aiza Gilda? Tsy eo Gilda. Samba, fa ino ty ataonao ty? Ino ty ataonao ty? Ilahy koa mitady. Volana! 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 Io! Iza! Samba! Nela! Ino ty ataonao Samba ty? Ai! Ina! Merci fandesina ny Maman Gilda fa magnaraka koa fa veloma edy e. Ya, ody samy tsara e, magnaraka koa. Ya. Karakory Maman Gilda? Mbola tsara filidoniny vaovaonao ty ela tsy hita e. Tsisy vaovao e. Ka ino magainao? Non, merci karaha tsy zera naviako fa misy problème zay Gilda e. Nagnino? Miagny Samba io tsy haiko voneny. Adalagna Gilda baka zo. Nino ma raha tsy hodeny amin'ny vadiny any? Filipo ne miambigny izy? Ke baka amizeny ka mety tsy andehanany any io e. Baka amizeny karakory? Volagny fa mavesatra zay Gilda, rô misambana regny zay. Ke nino eritreritrinao Jude? Ke tsy aleo feky izy mody aminao e. Za tsy mila. Andehana izy mody amin'ny vadiny any ane tokony pitrahany. Za tsy mila. Amin'ny Filipo any izy tokony mipetraka. Filipo ane vadiny. Fa nisy nino Mathieu? Tsy haiko Mathieu izy raha tsy nivojen'olo. Fa nagnino? Nivoneny Samba. Samba? Ya, navy teo izy nitady Gilda. Neta Gilda izy voneny tsy haiko maty. Dia nikaiko olona za vonjeo dia nandositra izy dia tsy tatra. Ranao sao dia zao makany amamany fa za hitondra anazy any amin'ny hôpitaly. Kapany akeo azafady. Samba nino koa masty nanao fa mila voniny oka anao mitady izy fo. Izy naka dalena roky. Damla mitady izy fônavako aminany fa za tsy mavesatra ny Filipo zay. Anao Mathieu maty, Samba zegny efa nanjary adala. Napapany amin'ny foana tsy haiko voniny koa agny. Azafady kely ngenao. Gilda. Tena mifankaty Samba Gilda. Fa zany eritreritra hoe aloha aza betsika amin'ny Samba hoe lainga sy fitaka Filipo daholo reny zavatra reny dia alôry zareo hiaraka. Ino diranao amizay? Gilda koa nivadiny Filipo ara-dalàna e. Izy koa zanga baketo izy mody aminany. Dia sûr anao fa sambatra anazy zany? Samba izy satria any misy vola, misy raha jiaby tadiaviny. Izy koa Samba any tsisy raha mety avlomantegna. Ty tena ianao? Ianao ve mahazo tombotsoany amin'ny Filipo iny dia zanako any dia amidinao? Nidiranao amizay, fiaignany amin'ny anakavy zay. Tela azafady, hôpitaly ty tsy mahazo tapa-dabana. Azafady dokotera, nanao izy efa tsisy atahorana. Efa tsy dia misy atahorana izy eo.
Izany hoe alahelo sy aterana zany no tena betsaka. Raha pitso vita vizy rehefa mahazo mora. Dokotera azafady. Dokotera. Efa vita ve ny visite? Ahoana zay? Zany fa ilay resaka maly hoe rehefa vita ny visite dia afaka alainay Gilda mandeha mody. Izy ary rehefa nisy nitondra tao. Tsy andro visite akory dia nandeha dokotera ary tena tezitra be any. Nagnino manao? Misy olo tsaiky namono zato. Aza moa nagnentsika anao? Igny rô avy. Karakory madame? Ino matanareo? Misy mpangalako hita ty hitanao? Tsisy zegny eto fa safangelingely fa kahiako polisy anareo. Ah. Merci aminao madamo. Karakory anao koa hitandreo? Samba misy asa mety ataoko aminao tsy hitako ato. Misy, alaiko anao koa ty aloha. Asa nino? Nda tsy manambady. Karakory zay? Tsy azonao ma zegny? Ya, ok. Bienvenue Gilda. Voilà. C'est ta maison, tu es chez toi, dans ton foyer. Tu peux rentrer sans crainte. C'est bien qu'ils soient sortis de l'hôpital, ça va un peu... Eh ben voilà. Voilà les amis. Bonjour, bienvenue à la Dominique, maison. Bienvenue. Gilda. Ça va? Jean-Luc, bienvenue à la maison. Voilà. Voilà, tu vas pouvoir t'asseoir tranquille. C'est dans le canapé. Maman Gilda, venez vous asseoir. Les gars, vous préparez tout ce que je vous ai demandé, les bouteilles, tout ça, et vous êtes de la fête, vous restez avec nous. Avec plaisir. Bon, on va préparer le cocktail. Ah ben voilà, vous avez de la main d'œuvre les gars, vous pouvez y aller. Dans la cuisine. Bon, maintenant il faut qu'on fasse la paix. De nous pardonner, de te pardonner, et de recommencer une vie en commun.
fitiavanao zay? Hitanao Lido, fitiavako tsy mety atao forcé. Sady anao karaha fa misy mamabe makaty anao, nino koa problème? Izy koa anao tia zany izy za afaka miala izy. Za iala, ndao fa vonjea mamabe tianao any. Samba, tsangana anao. Chéri-chérinao ino fa zy? Io nangalako anao. Mansagna anao mamilava aligna anao tsy hita tany boana. Ke zany mbola manafila. Ha? Manafila? Mandiana anao mandeha manafila anao zao tsy anao miboaka. Tsy koa zegny basy, ndeza. Hey! Tsy raha anao findesinao miboaka tany. Tomobily tsy mandeha, moto tsy mandeha, zay raha ny vidiny volako jiaby. Oh, n'est-ce pas? Eh, qu'est-ce que tu fais là? Ici, Nzan. Tu fais quoi là? Bon, voilà. Philippe, il y a Samba qui rôde autour du quartier, autour de la maison. Qu'est-ce qu'il fait là? Il cherche quelque chose. Ouais. Bon les gars, allez, laissez tomber les cartes. Je veux qu'il disparaisse de la région. Mais définitivement, hein, parce que j'en ai marre. Hein. Alors avec la force, l'argent, ce que vous voulez. Mais vous y allez, hein, vous foncez. Ok. Allez, alors, tout de suite. Allez. C'est là. Mais c'est quoi? Tiens ça. Anao ty zao misy mpagnenjika e? Azoviko moa rô nagnenjika anao. Qu'est-ce qu'il fait encore lui là? Amblaio ao fo izy Dominique fa misy mpagnenjika. Non, je veux pas qu'il se cache ici. Il s'en va, et c'est le problème, c'est. Tu t'en vas. Amblaio ao izy Dominique, tsy avinen'olo io izy. Sarazany enfin! Alô, Samba, anao fotony atsika andeha amin'ny ay e? Tsy andeha mipetraka. Dégage, allez. Et toi, tu le laisses encore entrer dans la maison? Karibu Samba. Izy sy na miaraka mipetraka aminaka ato, ary izy Samba namako. Karibu mpatsapatra. Keny moa vovô? Petraka eo izy? Miaraka mipetraka amintsika ato izy fa izy misy problema. Iatrymany. Alô izy angalazy. Ty karakôry bôka? Za koa ny tompony lakile jiaby fa dia anazy tapetraka aminakato. Koa misy raha tadiavinao, volana aminaka. Raha jiaby misy aminaka. Mbola hely izy angalakajo fa reraka e.
Allora ci candela douche anche fanno. Anao kaza magnaraka volana ny fozora tsy fagnahy Zegny. Ok, merci basi. Oh, la douche-tsika. Tsy tiako raha ataonao samba io. Anao tsanonakako ako misandinididy za. Mikitikitia izy fa atsika roe miady tsara bekina atsika roe. Kofa tsy mazaka miala. Nagnaty tragnonao na tsaka ato tragnonao za tsy mijery. Za koa baka tsy mijery. Fa inakako zegny. Instagram bangay ko na sa. Zegny. Iya. Balbogos ka na mamili man ng met-met. Halod swarek. Iya. Ambilila fazaf ko mamsikilize. Istima ni bangay wala na. Sirarai. Nini wala to jeff non. Faizde. Maroza miaka. Ko trampisan di jum banga ako. Amam to wala no yu. Iya. Tiens, un petit jus d'orange, ça va te faire du bien. C'est rafraîchissant, ça. Merci, j'en veux pas. Tiaka misy menao. Aza mankara io sana koron. Gilda. Panisa volana karanao. Tsara mamanjy. Tsara vovô. Tsisy vovô. Tena tsy hita. Io fo azo miasa maharitsy. Nino asanao juto? Mbola asana kataloha igny. Ino zay tsy azoko. Ny fisoa bebe tao na. Ai, zegny. Ka justement anao tade linazy. Ianary mitady anao. Itu kono fa tena tia sildafa fa manavaly fa tonga de direct za miresaka amila zao asa la miala hito fa tena tsy mahasoa anazy. Miala hito karakory zegny vady? Zao hoe amezako vola be la ivelomany la fa mila miala hito na dego na tanazy aty lagno. Izy koa ndraiky miaraka amin'ny Gilda ekeko. Zay zany tena la. Fa izy la zay vale. Hey, nasema msitisa na tablet na ka. Kela ngina? Istima ni anak volano. Fa commencer ala kurato no shila. Kena, istima masak za. Za tsy mijery. Sini mai mara. Ana una channa kako pesa na hene na kati. Ni mara to na. Istima channo.
Za tsy mijery, za mety mandeha. Fa izy je. Alembinao sans. Mana ataonareo? Natiro tsy jery marina sila. Zany mbola taminany izy koa zero Gilda miaraka ikeko zegny. Fa izy avao lasa tezitra taminaka koa. Gilda nefa apetraka Philippe ao. Zany dia nivonga zay bekanao tsy dérange rô. Ha, igny. Aloha zany tena ambadiko basy am'zay samy mandro fiainana. Aza mavady. Diana. Diana ndraiky silany samby tara aminaka fa aleo za mangala Diana fo. Fotonay. Satria izy mbola jeune karaha za mitovitovy taognonay. Zegny atiavako izy. Anao madala? Ino ivolagnanao za dala amizay? Miala amin'ny problème Gilda izy ka problème Diana koa. Ino problème Diana? Zao raha mbariko anao. Ataova raha zahoanao vola be. Amin'ny fomba karakory? Iaraha Shila kikisa hoana volana. Ampiasa bo gostinga. Ya. Atsika mikoragna samy jombila atsika mikoragna. Ya. Na Shila na Shila. Aha na volana. Fa iala Diana. Tanteratsika zay basy. Gilda, chérie. Tu as mangé? Chérie. Tu as mangé? Oh, chérie. Oh. Ah. Hé les gars, vite, venez. Viens voir. Il se passe quelque chose. Elle a pris des cachettes. Elle s'est évacuée. Dépêchez-vous. Faut l'emmener. On l'emmène à l'hôpital. Allez. Faut pas perdre de temps. Ale mandeha agny za tsy mila leo. Anao mbo meloko aminaka fo vady. Za tsy mila ho za. Anao melomeloko vao miaka tiavako anao. Za tsy mila anao za zay mandeha agny. Za agny. vadiko za fa volo toky eky za fa tsy aditra eky vadiko za tsy boaka aly. Zafady vady. Comment c'est là? Ah, Samba, ino matanao io? Ino koa? Ya magnino antsika na tsy hita aloha. Ah, anao mitety any fa za mavoza. Io tsisy zegny. Sady anao tsy milamy. Tsy milamy igny karakory koa masy teo. Anao fa misy olo miaraka aminao. Olo fa dala igny anao fo teo. Te karakory? Numéro téléphone-nao mais za tao vaky. Zegny edy zavony fa. Karakory manao zio zanako efa tsaratsara. Ino koa raha mbola namonjena roza? Sitrako zany na tany fekiny. Anao madala, zay jiaby naveto titianao fo e. Zao izy mamy. Samba fotadiaviko. Olo zegny afa tsy azonao antignaigny e. Olo zegny afa nanjary adala, mamon'olo, mandrobalobaka rahan'olo jiaby amin'ny lalagna agny. Olo jiaby ndraiky polisy fa magnagny izy io mety higadra feky izy io ty. Kiboka aminao foana avy raha jiaby zegny.
fitiavanay anao ny nagnanaovanay izy igny. Zao izy mamay. Izy koa fihinanaka tsisy samba, satria za maty. Tsisy varany za velo. Oui, maman, j'arrive. Ça va? Ça va bien. Allez-y, asseyez-vous. Merci. Alors, dites-moi, comment elle va, Gilda? Bien, mais elle lui réclame toujours Samba. Ah, il faut être patient, il faut lui laisser le temps pour qu'elle oublie. J'en doute. Elle a dit que sans lui, elle préfère mourir. Qu'est-ce qu'on peut faire? J'ai une très bonne idée. Mais il faut de l'argent. Ah, l'argent, c'est pas un problème. Expliquez-moi votre idée. C'est quoi? Voilà. Tu es là? Je t'ai pardonné une fois, tu fais bien attention à ce que tu fais à partir de maintenant. Hein. Où tu vas là? Je vais faire les courses. Oui, mais alors dépêche-toi. D'accord. E não tem que meter no outro. Não se não devo mudo. Za misy volagna mahasamba. Nakatindray koa ny misy fa mbola tsy ampy. Raha lafo be io. Zao izy tsela matao za magnano raha karaha zegny misy dikany. Izy koa nazo tsy karaha zegny miasa ry. Nao miala amin'ny Dominique mipetraka aminakay. Izy koa karaha zegny mba tsy amezako saika anao. Ok basi. Navy ndraiky anao ndraiky adalagna anasa. Fa navy koa mas. Fa komasy tsy tahita. Ke zany misy problème, tsy maintsy mandeha mitady vola. Ino problème? Tsy ampy anao marô vola miaka anareo. Sa soratiko aminao tomobily. Tsy hainao? Tsy tomobily problème naka. Fa ino? Vidianana moto sa quad? Hitanao rô olo nagniagna za igny. Roa mbola manana vola aminaka. Zegny nahatonga za nisotro toaka teo igny. Otrino? Za boka vadiko nividy vedety tamin'ireo. Vola raha amizay mbola tsy voaefako jiaby. Tsy vola be zegny? Ke izy koa boka aminao misy vadiko ifafy leran'ny vedety miasa za manolo vola. Mandoty. Odi! Odi! Mbola tsara? Mbola tsara? Vovô anao. Mandroky dia aloha rehetra. Mbola tsara? Salama tompoko. Salama. Nanao le. Vaovao feky maman Gilda la amin'ny Philippe tao nivona fa tsy hagniko zay Gilda koa tsy miaraka amin'ny Samba fa. Dia inao izy Philippe?
Philippe n'est qu'à fait ici, une femme agitée, mais elle m'insiste. Manon? Insiste ao nani? Pisirengiko tsara be raha volany fa avy bisibisiky fitambadika. Ahoana no ataontsika amin'izany? Ary Gilda zay tsy agneky, koa tsy miaraka misamba. Koa tsy izy mamono tegna zay izy. Tsy maintsy hitavina angy zany samby. Azavainao aminy hoe Soson fandehany a mitady azy Gilda, izy fanafodiny zany. Fantany be nefa le hoe tsy bevoka koa Gilda. Ia, fa hainy izy fa tsy hainy fotsiny baka taminany avy izy namono tegna teo. Zao no ataontsika. Ataonao izay ahitanao ansamba, dia tavinao izy dia hoentinao eto izy dia samy mandresy lahatra anazy avy eo. Raha hitany ny samba dia tonga dia azavaina aminy hoe zao le tena zava-misy dia milamy eo e. Ia, milamy. Tena zana-bazaha mihitsy zay zazy zay. Fisy a tsy dia bolako zana-bazaha mihitsy zay zazy zay. Maniara mba maneny zay resak'olo eo fa trolo. Ndeha tsendrika. Karakory mety hainao? Pare, sy koa misy vola. Karaha ty edy izy e, mila hainao tsy anjery fiaignan'i Gilda, tantarany Samba, tantarany Philippe. Fiaignandreo jiaby mila ataonao tsy anjery, azonao? Izy koa zegny alifasaloha vola. Tsisy problema volany lany. Kandra fotsiny mila vita tsara. Fananino ty koa mana? Aleo mandeha amin'ny diana. Anao fo tiako fa tsy dia anazy. Misy zay koa maso. Tsy hitako boka raha mahasoa aza miaraka aminany. Problème fa raha azo. Ka anao mba tonga sahy amin'izay? Anao edy boka olo hitako mahasambotra za. Ka anao tia za mary? Matoa zany pody aty anao mbo tiako. Zay baka tsy problème aminaka. Io tsendrika aloha koady andesahoana. Tsy koady ane problème naka. Fa nino? Tsy koady problème naka fa vola. Karaha fetsifetsy ianao zegny, baka lanina volanaka na mandeha. Tsy zay baka fa tsy tiako isaka za misy raha tadiaviny baka angatika fo aminao. Aleo za mba mihetsiketsika koa. Nanino? Tsy zay baka fa ry misy olo mandafo sambo zay baka mila viditsika. Karaha iny izy miasa amizay za fo mikarakara fiainana baka an-tragno ato. Zay ahitako vola vidianana samba. Ke aminaka tena misy fa tsy ampy. Mba hodinina tsendrika aminy. Nahazo taratasy baka amin'ny dokotera tsika hiboaka. Hodena antsika ty e. Hody an-tragnony vadinao any. Anao koa fa jangy. Za ty tsy hody agny e, za nitady samba. Hainao tsara be karakory tantarany Samba zegny any. Fokon'olo jiaby, polisy, gendarme jiaby magneno izy a. Izy koa fa tsy andrea za basy za nitady trampitrako vo za mitady izy. Anao koa fa tsy agnaraka volagna anaka haditry karaha zegny alohanao andesiko any ionao mahifezy. Ça marche. Impeccable. Le plan, comme on voulait. C'est ça marche. Qu'est-ce que c'est? Il est là. Qui? Samba, il vient ici. Faut l'empêcher de venir ici. Hein. Vous l'attrapez et surtout vous l'emmenez dans la cachette. Je compte sur vous, mais vous faites ça bien et qu'il ne s'enfuit pas. Ne le laissez pas s'échapper. On est d'accord? Ok. Allez-y les gars, allez-y.
Eh, fais une chose, prends la voiture, accompagne-les, ça ira beaucoup plus vite. Ok, Hein? ok. Je compte sur toi. Hein? Oi, tiens, vira na ti. Tiens, vira na wa. Tiens, tampil na kati tiens. Tiens, vira na wa. Ah, Gilda. Zokomba io. Io baka samba tadidinao io. Samba. Io izy baka niady amin'ny lalabe agny namobaka rahan'olo jiaby agny. Zay ny antony nagnagnany fokon'olo izy. Izy io tatrandreo ny popopoindreo naratraratra potiky tanteraka sora jiaby. Samba iny koa manavy anao nagnarakarah zegny. Akamafy navazako raha karaha ty. Kanareo fa tsy magnino? Ndraiky fa tsy mahino ta fa tsy tianao ndraiky. Samba anao tiako saranao na marahdratra. Tsy possible. Tsy saranao koa tiavoko anao fa anao. Kanino zay tokony atao? Ndao foana mandeha moto fa zay karakara izy. Iny ary? Mbola tsara. Azo koa marô io Samba. Tsy zany kiva zay hitondra anazy aty hoe afenina ty izy fa misy olona tady hamono izy. Fa nagnino koa manao? Manenjika anazy le olo ary tena mono anazy mihitsy fa lolo izy mba ho aty. Rehefa milamina ihany dia mba alaina ihany izy. Ok, midira anao, tsy magnino. Za fa janga tsy bandinaka. Dia fa afaka mototsika jeu ty. Fa afaka moty atsika fa nondao fa miboaka tsy bandinaka ty. Ino tokony hiboaka an-tany? Mbola fizagna dosis ty. Ndao fa miboaka fa tsy bandy ndao. Ecco una fastidia dei lume. Tago deba. Karakôry? Vita action fa anao mamboatra anao fa tsy mety karaha io fa mafana ny action io. Amboarina karakôry? Anao karaha fa namboarina vola za laha taloha ny agnanaovana ny action iny. Mety fa anao mamboara fa anao koa tsy mamboatra za manjary impody amin'androany fa za andeha. Manafinaka avy etsy eo. Anao fa raha hely fa raha fa vita baka asa tao. Koa magnaraka salama volagny fa anao mila mamboatra tsara fa ty raha tsy mikirabe aroe, telo, efatra, dimy, tsôta, fito, sivy. Fa edy fa koa misy magnaraka numéro fa hitanao jafa tsy kama. Za koa mikaiky anao koa mba section koa magnaraka edy.
firy salareo eo zao a tsy maintsy atao zay namborona andreo a anatorony toerana misy any samby zavanareo tsara zay a tsy maintsy atao zay namborona andreo a ka anatorony zay aloha samby Toca igen! Igen! Ai da! Ai! Vâng. In! Ai samba! Senta aqui, Joá! Traz ela. Tangali lá, eu vou te levar. Ai, samba! Ai, samba! Puna. Ai, puna lah turkan hari. Turnau ah. Au, tadi tu dah. Wait it sana. Wait it sana. Ya, kamu naik nol.
Tsy izany fa nosamborony mpiasa ny Filipo ny toerana misy any samba. Dia lasany any samba zao. Lasany aiza? Tsy fantatro fa zata fa politsaka. Alors, vous l'avez eu? Oui, on l'a capturé lui. Et vous l'avez mis où? Dans une cachette. Et qui c'est qui le garde là? Il n'y a personne. Vous allez retourner là-bas, bande d'abrutis. Hein? Pendant que vous êtes là, il est en train de s'échapper. Il est malin comme tout. Ne le laissez pas tout seul. Retournez là-bas, prenez la voiture, montez la garde là-bas. Je ne veux pas vous voir ici. C'est pas croyable. Incroyable. Ah. Zao dia izay manantona fa inona ary ty? Aiza okey zao dia zao zay dia tany ny lasan'ny mpiasa ny Filipiano ny samba dia hitany Ludona nafenandry zareo anazy. Jereo anazy zany. Lasolo andao. Ka zara mbola tsy tafasolo akanjo. Andao. Ah, Gilda, karakory? Ay, kako lido. Ova Marisa. Stray mangalagala chichipatani. Ah, kako nami. Chara. Kada po tsay kuranga mikasiky samba. Nino? Mikasiky samba wala. Za ty tsy tandregnana mikasiky samba zay fekiny. Kada tsy tandregnesanao feky. Za tsy tandregnana fa anao bongo sanky, za tsy tandregy zegny mandeha anao. Koa raha mikasiky samba za tsy mila. Anao tadikaiko Filipo anao? Zegny ary.
Karakory mangety? Kako l'ultimo? Ça va, anao zegny en forme anao zegny. Ravoravo marigny ane za mahitanao io. Ino raha ataontsika aminao tsy? Nakatova pizza. Madamo? Anaova pizza raiky ako? Ke iaho raha paravoravoanao ty vita mahasambonao e? Voalohany le olo ty fa zegny edy vita sambonaka ako masia mare zay miasa. Ke faharoe? Faharoe amizegny zaza la vola e kabarony jombijombily ty. Iala mahazatra anao zegny. Ke fahatelo ke? Fahatelo? Fahatelo zay la izy ty e. Na za mila hivolagna aminao hitanao gnano vavolombelongonay amin'ny mariagenay. Za mariny sanangra Philippe za andeha leko fa anao ngiako e. Ok basi. Allô Nadia? Ya, avy za. Allô? Ayazo? Yazave. Oui, Sheila. Anao zay koa ma vem bara relax dalana mandeha jamanjary eto zegny. Ya, samba isaky hiaraka ina hiaraka aminao zegny. Ok, malakilaky zegny e? Ya. Bonjour, monsieur Dan. La commande. I namako telo ka fandroso maraiky ty fa Bon appétit. Ça va? Bon, ça va. Bonjour, monsieur. Bonjour. Ça va. Qu'est-ce que je te sers? Double scotch. Yeah. Ramsey, as a father. Je reviens. Yeah. Philippe! Philippe! On a réussi. Quoi? J'ai vu Samba dans un restaurant. Il a une fille dans ses bras. Et alors, tant mieux. Mais non, il faut en profiter. Qu'est-ce que tu vas faire? Tu vas y amener Gilda. Là-bas, dans le restaurant? Mais non, mais c'est n'importe quoi. Dès qu'elle va le voir, elle va lui sauter dans les bras. Justement, elle va se résigner et tu gagneras la bataille. Ah, je crois pas beaucoup dans ce truc. Allez, Philippe, c'est le coup de grâce. Bon, allez, d'accord. Ok. Qui c'était? Le jardinier me demandait pour pousser la voiture. On va sortir là tout à l'heure. Hein? Tu vas t'habiller, on va aller manger au restaurant. Hein? D'accord? Ok, d'accord. On va aller au restaurant. Sam,
ino koa mara karaha ty anao maniry ka samy mangala vola aminaka tiky modikivangana samy karaha heravianareo reo fomba zo karakory koa volan'olona araiky ze tsy haiko mavandy anao manangy be tsisy jery miranino i anao tsy tiany fa volanao fody tiany sakinao samba nanano raha karaha zegny za anao modiky mangala vola aminaka karaha mipiravianao mananginao fomba zo tsy mifagnaragna atsika ke zo koa raiky betana mampirevi manginao volanakay seko roy volanakay la nampirevena manginao jiaby ya azonao antoko ro ito vadiko zo za za vady sakinao diana nangalatra vadiko anao nangalatra T'es encore là, toi? T'es encore là, toi? Arrêtez. T'es encore là? Qu'est-ce qui se passe? Allez, allez. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Comment allez-vous? Très bien. Ça va bien? Ouais. Honneur aux dames, bonne sarm. Ah, c'est toi. In Vovo. Ça va bien? Oui. En pleine forme? Salut Jean-Luc. Ah, bon, on a fait un petit tour. Mais je vous ai réservé une petite table avec la spécialité de la maison, carpaccio de poisson, pêché de ce matin. On va se régaler. Voilà. Et puis, qu'est-ce que je peux vous offrir en apéritif? Pour moi, un petit whisky coca. Un petit whisky coca? Deux? Quelque chose? On va passer un bon moment. Superbe. Alors, honneur aux dames. Un petit whisky, un petit whisky. Voilà. Donc ça va bien? Ouais, très bien, très bien. Pour moi, c'est une bonne journée. C'est une bonne journée? Ouais. Eh bien, c'est bien. Ça fait toujours plaisir de la voir avec le sourire. Surtout quand elle me voit. Ouais. Elle a toujours le sourire. On va passer un bon moment. À ta santé, ma chérie. Bon, mais moi, ce que je vous propose, c'est de passer à table. Ouais. Je vous ai réservé la table numéro 2. Ma charmante serveuse Adeline va s'occuper de vous. Ok, hein? Et puis, bon, j'ai un petit peu de monde là. Après, je viendrai voir comment ça se passe. Ok, très bien. D'accord? Je te laisse ça là. On y va, bébé. Je vous souhaite un bon appétit. Je te laisse mes lunettes, mon petit chapeau, sans problème. Samba. Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Hey. Jean-Luc, viens m'aider. Viens m'aider. Ah, tu vois, maman, je te l'avais dit. Hein. Je connaissais un peu sa réaction. Je me doutais qu'il allait se passer quelque chose. Ne t'en fais pas, Philippe. Elle se remettra et elle oubliera. Ouais, mais enfin, en attendant, on contrôle plus la situation. Vous devez partir en vacances, c'est mieux pour vous. Ouais, c'est vrai, mais qui va gérer mes affaires? Ah, je suis là. Ah oui, ça c'est vrai. Bon, et on va partir demain. C'est le mieux. Demain, on part. Ludo, allez, Malak. Oui, Philippe. Lido, mandiana nom zala koke. Ato spécial. Andeye. Ande Diego. Ul file. Ulori. Philippe ndaki Gildan de Diego. Yeah. Et pour nous deux seulement, surtout, hein? Ok, ok. Hein? Oui, oui. Alors tu t'en occupes? Oui, oui, oui. Ok. Ok. Allô? Fa masa tsara masambono. Tizie fa misi ulawri spécial zat merkam vaza. Ya. Ok. Mit namet dis noni vad no. Ya.
Petit bateau de traité. Je vais partir en voyage, donc toi, je te confie les affaires. Et surtout, tu t'occupes de mes hommes aussi. Bon voyage, hein. Tout ce qui est bateau et tout ça, c'est toi qui gères. Avec la mère. Elle sera au niveau trésorerie. Il fera tout ce qu'il faut. Ouais, ok? On fait comme ça? Ok, mon frère. Et surtout, tu gères bien tout ça, hein, c'est important. Hein. Mais qu'est-ce qu'il fout avec ma femme dans ses bras, lui, là-bas? Siku vomadilo paralela mitaga bavula timatilo filingi mitumbilo timatabe elumumbe ibabe lela stiku pakeja siku vomadilo paralela mitaga bavula Zoza latsa panompo makorely tsy tampoka raha io raha hitambara diaboza raiky vo diaboza raiky vo tsy haiko aloha raha zano tsy ampy ampilo faravatoko manitsaka tsy asy